Kwilinge lokulwa izinga liphezulu lentswela-ngqesho, Urhulumente ususa imiqobo kwinkqubo yokufaka izicelo zemisebenzi kumasebe karhulumente. Applicants for public service positions are no longer required to submit certificated or certified copies of their educational qualifications and other relevant documents. In the past, you had to compile a pile of all these documents, and that has now been done away with. Umongameli Ramaphosa uthi benguRhulumente baza kuphinda bayisuse nemiqobo ebambezela uhlumo lwamashishini kweli. We are intensifying our investment drive and removing the red tape that has always held business back from contributing to the growth of our economy to achieve greater employment creation. Uthi baza kumilisela nephulo lokuxhotyiswa kolutsha ngezakhono zobuxhakaxhaka bale mihla. We are pursuing innovative new ways of linking learning with earning. For example, the National Skills Fund is pioneering the pay-for-performance skills development model that will create 8,000 job opportunities for young people in digital skills. Umongameli ubongoze ulutsha ukuba lusebenzisane ngelokulwa imingeni lujongene nalo.